I^saa^yaa Sou 1035 wuov pin sou. Ninh zaang naaiv ga'ndiev, nzaangc jieqv San^naa^ken^lipv oix caangv bieqc Ye^lu^saa^lem. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 18 zaang 13 yiemc, 37 zaang. Da'nyeic Hungh Douh, Da'nyeic Zunh Doic Douh, 32 zaang da'yietv mingh taux 19 yiemc. 36 zaang da'yietv yiemc. He^se^ki^yaa zoux hungh 14 hnyangx wuov hnyangx, Aa^saa^lie nyei hungh, Sen^naa^ken^lipv, daaih mborqv Yu^ndaa maaih zingh laatc wuonv nyei yietc zungv zingh. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac caangv duqv mi'aqv. Da'nyeic yiemc. Aa^saa^lie nyei hungh paaiv dauh ninh nyei domh baeng-bieiv caux jienv baeng guanh camv nyei yiem Laa^kitv mingh taux Ye^lu^saa^lem. He^se^ki^yaa Hungh wuov mingh taux wuov zanc ninh mbuo dingh jienv yiem wuov jiex bung nyei wuom-domh nyei zuonx mingh nyomc ndie nyei ciangv wuov diuh jauv. Da'faam yiemc. Maaih goux hungh dingc nyei domh jien, Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sipv^naa, sou-biuv, caux Aa^sapv nyei dorn, fiev sou daan wuov dauh Yo^aa, cuotv mingh buangh ninh. Da'feix yiemc. Maaih dauh wuov deix domh baeng-bieiv gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc mbuox He^se^ki^yaa, domh ziuh hungh, se Atc^si^lie nyei hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih kaux haaix nyungc? Meih hnamv daaih gorngv kungx waac hnangv. Meih haih maaih za'eix maaih qaqv mborqv jaax fai? Meih kaux haaix dauh cingx daaih ngaengc yie? Da'luoqc yiemc. Mangc maah! Meih kaux I^yipv se hnangv kaux luoqc diqc guaengv mbaaix zoux biaav mbiaac yangh jauv nor, haih baqv zuqc buoz mun I^yipv nyei Faalo Hungh yaac hnangv naaiv nor zoux bun yietc zungv bangc ninh nyei mienh. Da'cietv yiemc. Se gorngv meih mbuox yie, Yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, He^se^ki^yaa caeqv guangc wuov deix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx caux ziec dorngh se maiv Naaiv dauh Tin-Hungh nyei maiv zeiz He^se^ki^yaa corc gorngv mbuox Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh, Meih mbuo oix zuqc yiem naaiv norm deic-bung ziec-dorngh, naaiv norm ziec-dorngh ziec. Da'8 yiemc. Ih zanc meih caux yie nyei ziouv, Atc^si^lie nyei hungh, ndouv gaax. Se gorngv meih lorz duqv mienh gaux geh nor, yie bun 2000 dauh maaz meih. Da'9 yiemc. Se gorngv meih kaux I^yipv nyei mborqv jaax maaz cie caux geh maaz baeng meih, fungc haih mborqv duqv hingh yie nyei ziouv nyei yietc dauh gauh faix jiex nyei baeng bieiv? Maiv daan, mborqv naaiv yie daaih mborqv baaic naaiv norm deic-bung se maiv maaih ziouv caux yie daaih fai? Ziouv ganh gorngv mbuox yie cuotv mingh mietc naaiv norm deic-bung maah! E^li^yaa^kim caux Sepc^naa caux Yo^aa gorngv mbuox wuov dauh domh baeng-bieiv, Tov longc Laamaa waac caux yie mbuo, meih nyei bou, gorngv waac, weic zuqc yie mbuo bieqc hnyouv nyei maiv dungx longc Yu^ndaa Mienh nyei waac bun yiem zingh laatc gu'nguaaic nyei baeng baeqc fingx haih muangx haiz. Mv baac wuov dauh baeng-bieiv gorngv, Yie nyei ziouv paaiv yie daaih, kungx oix caux meih nyei ziouv caux meih mbuo ganh gorngv fai? Se liemh zueiz jienv zingh laatc wuov deix oix zuqc caux meih mbuo nyanc meih mbuo ganh nyei nqaiv, hopv ninh mbuo ganh nyei yiez maiv zeiz? Wuov dauh domh baeng-bieiv ziouc souv jiez daaih longc Yu^ndaa Mienh nyei waac heuc jienv gorngv, Oix zuqc muangx domh ziuh hungh, se Atc^si^lie nyei hungh nyei waac maah! Hungh diex hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo. Ninh maiv haih njoux meih mbuo. Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo. Kaux Ziouv, ninh oix gorngv Ziouv ndongc haaix zungv oix njoux yie mbuox ninh maiv zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. 16 yiemc. Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nyei waac. Atc^si^lie nyei hungh gorngv, Cuotv daaih lorz yie maah! Caux yie gorngv horpc, gorqv-mienh ziouc duqv nyanc gorqv-mienh nyei a'ngunc hmei nyei biouv. Gorqv-mienh duqv nyanc gorqv-mienh nyei ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac hopv ganh nyei siou wuom-kuotv nyei wuom. 17 yiemc. Zuov aac, yie dorh meih mbuo mingh taux norm deic-bung hnangv meih mbuo ganh nyei deic-bung nor, se maaih laangh ziqc, maaih siang-a'ngunc diuv nyei. Deic-bung maaih njuov, maaih a'ngunc huingx nyei ndeic deic-bung. 18 yiemc. Oix zuqc mbungh jienv nziex He^se^ki^yaa gorngv, Ziouv zungv oix njoux yie mbuo wuov deix waac. Meih mbuo maiv dungx muangx, weic zuqc ninh kungx nduov meih mbuo hnangv. Maaih haaix norm guoqv nyei haaix dauh zienh njoux jiex ganh nyei buoz-ndiev? 19 yiemc. Haamatv caux Aan^mbatc muangx nyei zienh. Mungv nyei zienh yiem haaix? Se^faan, Se^faa^waa^im nyei zienh yiem haaix? Ninh mbuo njoux Saa^maa^lie leih ndutv yie nyei buoz-ndiev fai? 20 yiemc. Se gorngv naaiv deix guoqv nyei yietc zungv zienh maiv maaih haaix dauh njoux duqv, ninh nyei guoqv biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev wuov nyungc Ziouv fungc haih njoux I^saa^laa^en cuotv yie nyei buoz-ndiev? 21 yiemc. Mv baac baeqc fingx sekv njiec nyei maiv dau yietc joux, weic zuqc hungh diex hatc ninh mbuo maiv dungx dau ninh. 22. Goux hungh dinc wuov dauh jien, Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sipc^naa, sou-biuv, caux Aa^sapc nyei dorn, fiev sou-daan wuov dauh Yo^aa, ziouc betv ganh nyei lui-houx aengx mingh taux He^se^ki^yaa Ki^yaa wuov yaac dorh wuov dauh domh baeng-bieiv nyei waac mingh gorngv mbuox ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.